Dati kayo imong nawong. My face is so ugly. Welcome, Mahogany Vloggers! So kini nga challenge is i-translate ninyo sa English, okay? Okay! Gi ikaw una. I-translate sa English. Taas kaayo imong ilong. No. Mali. Lusob. Gi. Taas kaayo imong ilong. 1, 2, 3. Eng. Yeah. Taas kaayo imong ilong. Grabe ka taas yung Eng. Ay, English. Oh. Eng, lusob. Gi next. Ikaduha. Unsa imong pangalan? Siska. Translate sa English. Unsa English? Unsa English ha? Unsa imong pangalan? What's your name? Yay! Kog isa. Abay. Ge, i-translate sa English jang. Mahal kita. Okay, wakachadi at makal. I love you. Okay. Where are you? Ay, ikaw kanang asa ka mo adto? Where are you going? Okay. Next, kuan. Ganahan kog lubi. Ganahan ko coconut. Next, English man be. Gi next. I'm like coconut. Ha? I'm like No, wrong grammar. Hapit na. Ganahan kog lubi. Lubi. I love coconut. Okay. Next. Yeah, Rodrigo. Next, kuan. Guwapa kay ka. You're so very beautiful. O sige, okay na na ay. Consider. Next. Bati kayo imong nawong. My face is so ugly. Very good. Bright man day kayo English, guys. Next. Next, kuan. Imong buhok kay taas. Your hair is beautiful. Sa? Your hair is Your hair is beautiful? Dile. Your hair is very Be- nice. Wrong. Taas kaayo imong buhok. Unsa da English sa taas? Enk. Pambato na to sa English. Unsa English sa taas kay imong buhok? Hair. Next. Ganahan kumukaon. I'm like it. It no. Kuan. Kanang ganahan kumuinom og tubig. I'm like water. I'm like mali. I'm like drinking water. Dili. Hapit na. I like water. Okay. Wrong. Ganahan ko manglimpyo. I'm like clean. Ha? I'm like clean. Dili. Hapit na. Diya, direta na sa kamera. Palangga na ako akong mama. My love, mommy. Oh.
Ikaw, Jin. Ikaw, Jin. Palangga na ako akong mama. Eng. Ginara, nara. Ay palangga na ako akong mama in English. Wrong. Oh, I love mommy. I love. Mommy. Si consider na eh. Consider. Ika na po dyan. Ay palangga na ako akong papa. Love my daddy. O, si consider na eh. Sige. Katate man ang sanilan. Palangga na ako akong manghod. I love my brother. Okay. Okay, palangga na ako ang akong manghod. Walang ako my sister. Wrong. English man be. Kuan. Karang palangga na ako among iro. I love my dog. Okay, consider. Ayun, tuloy ka. Palangga na ako akong tita. My love my tita. Consider na ko ana na. Parang harap na. Ikaw. Ina. Palangga na ako akong ilong. I love my nose. Okay. I believe I can fly.